Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны ашыцламшәа аҭҵаара нап аркуп. Археологцәа Очамчыра акыр лыхгәашьа рыԥшааит. Фридон Аҩӡԥҳа лыхәышәтәразы макьана изыхәҭоу аԥара еизгаӡам. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Нанҳәа 3 рзы шьыжьнаҵы ареспубликатә мҩаду Ԥсоу-Егры 10-тәи акилометр аҟны аҵлақәа ҩба каҳаит. Уи иахҟьаны амашьынақәа рныҟәара аанкылеит. Амҩа ианыҳалаз аҵлақәа ирыхҟьаны аӡәгьы ааха имоуӡеит, амашьынақәа хԥа аԥхасҭа рнаҭеит. Амҩатә ныҟәара аиҭашьақәыргыларазы аҭыԥ аҟны аус руан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аҳәынҭавтоинспекциеи акоммуналтә усбарҭақәеи русзуҩцәа. Гагра иахьаҵанакуа амҩаду аҵлақәа рныҳалара абна амцакра иахҟьазар ҟалоит ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Имҩаԥгаз арыцқьаратә усурақәа ирыбзоураны раԥхьа амашьынақәа рныҟәаразы амҩа ахәҭак аартын, анаҩс аҩганкгьы. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны Рашид Ҵәыџьба икандидаттә усумҭа ашыцламшәа аҭҵаара иазикит. Ишԥеизигои аспирант аматериал, иарбан хкқәоу ҳреспубликаҿ изызҳауа, урҭ хәарҭарылоума? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәеит. Рашид Ҵәыџьба ашыцламшә ҭиҵаауеит, аспирант икандидаттә усумҭа уи иазкуп. Иреиҳау аҵиаақәа рыҟәша иаҵанакуа ашыцламшә ахкқәа адунеи аҿ 13 000 рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны акәзар, 400 хкы инарзынаԥшуа иуԥылоит. Урҭ ахкқәа есааира ирыцлалар ауеит. Атема шьҭаҳххьеит, хьӡысгьы иамоуп иара, «Растительность мохообразных Абхазии». Иахьа нас Аԥсны изызҳауа ашыцламшә хкқәа, дара зегьы хы-хкыкны ишоуп. Убарҭ рахьынтәи сара хаҭала аус здызуло листостебельные ҳәа изышьҭоу ашыцламшәқәа. Иара убас иҟоуп даҽа ҩ-хкык, печеночники ҳәа изышьҭоу, иара убас антоцеротовые ҳәа изышьҭоу. Азҵаара сышәҭозар, избан рыхԥагь зышәымгеи ҳәа, избан акәзар, урҭ зегь рыҭҵаара аӡәы илшаӡом, нас рыхкык зегь рҟынтәи дасу ахкыцыԥхьаӡа аспециалист даҭахуп. Адунеи аҿы иқәу аҵиаақәа зегьы излареиԥшым ҷыдара хаданы ирымоу адацқәа рымаӡам, уи актәи, аҩбатәи дара убас ирымаӡам адақәа, нас афатә, аӡы еиуеиԥшым амаҭәашьарқәа зларгаҩарго. Ҳара ҳазлацәажәо нас ашыцламшәқәа уи аҩыза ада рымам. Афатә назго ҳәа ирымоу аӡы ауп. Аӡы нас аҩныҵҟа иалоу амаҭәашьарқәа, иара убас еиуеиԥшым аԥсабарала иалало ахимиатә маҭәашьарқәа, убырҭ дара ирыхәларгалоит, анаҩсан рхы иадырхәоит, иара убас хымԥада дара рыԥсҭазаараҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит афотосинтез ҳәа изышьҭоу апроцесс. Аԥсабараҿы ашыцламшә хкқәа аҵла иадиаауеит, аӡы иҭиаауеит, ахаҳә иқәиаауеит, аҿҟьарсҭақәа ирҿиаауеит, ажәакала, зехьынџьара иуԥылар ауеит. Рашид аҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы ашыцламшә шеидыркыло ҳзеиҭеиҳәеит. Ихадоу акы акәны иԥхьаӡоуп, амра аҿаԥхома, иаҿамԥхома, насгьы иарбан гану иахьеизаҳго, аҩада аганахьала акәу, алада аганахьала акәу. Анаҩсангьы ҳара ҳахәаԥшуеит адгьыл аҟынтәи шаҟа иҳараку, иҟоуп ашыцламшәқәа аҵла ашьапаҿы еизаҳго, иҟоуп ашыцламшәқәа иҳаракны нас аҵла ахалара анҳақәшәогьы ыҟоуп. Иҟоуп иара убас ҳнапы ахьынӡанаӡо ашыцламшәқәа анамаҳхуагьы. Уи зегьы анаҩсан аҭҵаараҿы акыр ихәарҭоуп. Уажәы сара ишәсырбоит ашыцламшә аҵла аҟынтәи амхра шымҩаԥаҳго, насгьы шаҟа ҳгар акәу ашыцламшә. Уажәы нас ари ашыцламшәқәа дара рацәоуп, аха ҳара иаҳҭаху алҵшәа ҳаурц азыҳәаны зегь иреиҵоу 50 цыра ашыцламшә шьҭаҳхроуп, аҵла иамаҳхроуп 50 цыра захьӡу. Уажәы ҳахьахәаԥшуа акны иаҳбоит ҳара, аха дара зегьы еиласоуп. Убарҭ аиласарақәа зегьы рҟынтәи 50 цыра ҳгоит. Нас уажәы ара ҳгылан аԥхьаӡара ҳалагом, еиҳангьы ҳгар ауеит, хымԥада, 50 ианеиҵоу хәыҷык иманшәалам, избан акәзар, иҟоуп убас, абри иамаҳхуа ахәыҷы аҩныҵҟа даҽа хкык ыҟазар ауеит. Анаҩсан аҭҵаараҿы иҳазымхар ауеит, убри азыҳәаны ҳамеигӡаӡакәа ашыцламшә амаҳхуеит. Иамаҳхуеит ашыцламшә, иҭаҳҵоит, аконверт аҳаркуеит. Аматериал анго арыцхә, аҭыӡҭыԥ, иахьамху уҳәа ашәҟәы иҭаргалоит, ашыцламшә цәаакызар, амра ицәҵаны идырбоит. Абри аконверт иҭаҳҵаз агербариаҿы ианаҳҵәахлак, 30, 40 шықәса рышьҭахь хәыҷык аҽаԥсахуеит, даҽа ԥшшәык аанахәар ауеит. 100, 200 шықәса ихәарҭазаргьы ауеит, ишахәҭоу агербариаҿы нас еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ԥырхагамзар, иахәҭоу аҳауа иоур, иахәҭоу ацәаакыра иоур, ацырагь ахьӡом. 100 шықәса, 150 шықәса рышьҭахь даҽа ҭҵааҩык абри ҳконверт иааҭыганы, хәыҷык аӡы инӡаашьны, ма иара иахьамихыз, иҵлоума, адгьыл аҿоума иахьышьҭихыз, инаганы ишьҭеиҵар, мана иаҭаху аҭагылазаашьа аиҭар, анаҩс еизҳалоит. Ари аҩыза аҷыдара иреиҳау аҵиаақәа рыбжьара егьырҭ аҵиаақәа ирымоуп ҳәа макьаназы анаукаҿы иамҳәаӡац. Убри аганахьалагьы акырӡа иинтересуп ҳәа сгәы иаанагоит ашыцламшә. Ашыцламшәхқәа адунеи аҿы еиҳарак икьаҿӡаны, иссаны ирызҳауеит. 50 миллиметр шамахамзар ирхыҳәҳәаӡом, аха иҟоуп метрабжак рҟынӡа инаӡогьы, уи еиҳаугьы. Ашыцламшә аҵиаақәа ианырԥырхагоу еиԥш, хәарҭара анрылоугьы ыҟоуп. Еиуеиԥшым аҵлақәа ирыдиаауеит, изԥырхагоугьы ыҟоуп, изԥырхагамгьы ыҟоуп. Нас еиҳарак абри ақыҭанхамҩа иадҳәалоу амандариноума, аҵәоума ирԥырхагоуп, аиашаз уҳәар, избан акәзар, уи дара иалапаны, дара аҵәоума, амандариноума иалоу асок алырхуеит ҳәа анакәым, ана аҩныҵҟа иагәылалоит ҳәа акәым, аха нас иара аизҳараҿы иаԥырхагоуп, еиуеиԥшым бноума, џьара бардроума акы анбыллак ашьҭахь, аҭыӡҭыԥ аҿы зегь раԥхьаӡа иқәиаауа ашыцламшәқәа роуп. Нас иуҳәар ауеит, абри аекологиа ашьақәгылараҿы зегь раԥхьаӡа аҭыԥ аанызкыло дара роуп. Анаҩсан егьырҭ аҵиаақәагьы ирхыҵырхуеит. Убри азыҳәаны акырӡа аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит аекологиа аилазаашьаҿы ашыцламшә. Рашид Ҵәыџьба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиолог-агеографиатә факультет аҟны абиолог изанааҭ ала аҵара иҵеит, анаҩс аеколог ихырхарҭала амагистратура далгеит. Уажәы игәацԥыҳәан ишьҭихыз ахырхарҭала адыррақәа рырҳара даҿуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аспирантура аҟны. Актәи акурс аҿ дтәоуп, аус иуеит аботаникатә институт аҿы. Инапы злаку аҭҵаарадырра аԥхьаҟа ҳреспублика иахәо иҟалартә гәазыҳәарас имоуп. Уажәы нас сара аҩра саҿуп акандидат диссертациа, уи аиҳабыс нас напхгаҩыс дсымоуп сара, аҭҵаарадыррақәа рпрофессор Игнатов Михаил Станислав-иԥа, иара Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус иуеит, абиологиа афакультет аҿы. Убри нас иара имадара зыбзоурахаз Бебиа Сергеи Михал-иԥа. Алитература азы хәыҷык ихьысҳауп, избан шәасҳәоит, нас еиҳарак алитература. Аԥсны аҩныҵҟа ашыцламшә аҭҵаарақәа мҩаԥысуан СССР аамҭазы. Уи аахижьҭеи иахьа иҿыцу алитература иаҳҳәар ҳалшоит, иаахҵәашәа 2000 шықәса раахижьҭеи алитература ҳәа акагьы ҳамам Аԥсны, нас аҭҵаарақәа мҩаԥысуан ҳәа. Убри инамаданы еиҳарак нас абакалавртә усумҭа анысҩуазоума, амагистртә усумҭа анысҩуаз азыҳәаноума, еиҳарак нас ҳара иҳамаз ҳхаҭа, нас снапхгаҩи сареи еизаҳгаз, иҭаҳҵааз аматериалқәа ракәын. Уи нас хымԥада, нас аусумҭаҿы ахқәа руак аҭоурых иазкын, уи аҭоурых аҿы нас ҳара иааизакны ҳәа ҳахцәажәеит. Уаанӡа нас иаԥхьан ишысҳәаз еиԥш, СССР аамҭазы иҭҵаақәаз ашыцламшәқәа рыхқәа убас егьирахь. Егьыс уалацәажәозар, нас иахьа уажәраанӡа еиуеиԥшым аурыс ҵарауаа иаан ара имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аҭҵаарақәа, аха нас ҳара хәыҷык уи аинформациа ҳауратә еиԥш макьаназы алшара ҳамам, аха анаҩсан сгәы иаанагоит, уи аҩыза аинформациагь ҳауртә еиԥш алшара ҟалоит ҳәа. Аспирант иазгәеиҭоит аботаникатә институт аҟны адгылара ширҭо. Раԥхьаӡа акәын абра санааи, ҳаиҳабы Едуард Шамил-иԥа, уиаҟара иааигәаны сагьиздыруамызт, аха санааи, сидҵаалеит аусурҭа ҭыԥ нас исоуама ҳәа, нас сара сзанааҭ аботаника иадҳәалоуп. Аиаша шәасҳәап, мап сцәимгӡеит, иара иоуп исабжьызгаз абри аспирантура аҭалара, аспирантурагьы уҭалап, арагьы аус улап, иахьугӡалап, ҳаргьы иахьынӡаҳалшо ҳуцхраап иҳәан, акырӡа аҵарауаа аҿарацәа пату рықәиҵоит, акырӡа ибзиоуп рызнеишьа, уззидҵаалак азыҳәангьы акагьы азы мап уцәикӡом. Рашид Ҵәыџьба ихы ззикыз анаукаҿы ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит, инапы злаку аҭҵаарадырра аартрақәа рыла иҭәызааит. Очамчыра антикатә қалақь Гиуенас аҟны, ааигәа бырзен бызшәала аҩыра зныз акыр лых Гәашьа ԥшаан. Аҵарауаа ражәақәа рыла ари аԥшаах уникалтәуп, иану аҩырақәа макьана аҭҵаара иаҿуп археологцәа Очамчыра русура шымҩаԥысуа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Археологцәа русура еилашуеит, шьыжь инаркны хәлаанӡа араҟа дара аԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Хәышықәса ҵуеит Очамчыра антикатә қалақь Гиуенас аҿы Аԥсни Урыстәылеи рархеологцәа злахәу аекспедициа мҩаԥыргоижьҭеи. Араҟа анкьа зны игылан ауахәама, уи аҭыԥ аҿоуп аԥшаарақәагьы иахьырҿу. Аекспедициа рҽаладырхәырц азы Аԥсныҟа иааит 20-ҩык инарзынаԥшуа аҵарауаа. Дара русуреи рыԥсшьара мшқәеи еилагӡаны ажрақәа мҩаԥыргоит. Аекспедициа аиҿкааҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Аркади Џьапуа иҳәоит, хәышықәса ирҭагӡаны араҟа ирыԥшаахьоу шырацәоу. Уажәы ҳахьгылоу аҭыԥ Гиуенас ҳәа изышьҭоу антикатәи аамҭа азыҳәантәи, антикатәи ҳҳәоит, аха уи антикатәи аамҭа аԥхьагьы ауаа нхон, аҭыԥантәи ауаа нхон, хымԥада, уи ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы. Уи иаҳбеит ҳаныжуаз, аха ҳа ҳҿаԥхьа, ҳаԥхьа, ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы ижәбоит ауахәама ду, ижны иҟоуп. Уи ауахәама изжыз 80-тәи ашықәсқәа азыҳәаны Сергеи Мирон-иԥа Шамба иоуп, ибзианы, иҭҵааны, хазы ишәҟәны иҭижьит. Аԥсуа-аурыс експедициа Џьанҭоу ҳажуан. Џьанҭоу аԥхьа уи Бгархықә ҳажуан, Ҷандара ҳажуан, егьи еиуеиԥшым абаҟақәа аҟны аус ҳаухьан, 16 шықәса аус ҳауит Џьанҭоу. Жәытәтәи анышәынҭра ду ибзиоу ҭаҳҵааит. Уи иазкны имаҷымкәаны аусумҭақәагьы иԥаҳҵахьеит, сгәы иаанагоит, ашәҟәгьы уажәшьҭа иҟаҳҵап ҳәа. 2019 шықәса азыҳәан иҳаӡбеит ҳаиасып ҳәа абри аҭыԥ ахьы, цәгьа иаҳгәаԥхон, уи археологцәа изгәамԥхо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аиаша ҳҳәаат, изжуаз Сергеи Мирон-иԥа снеин иасҳәеит, абас, абас, угәы ишԥаанаго, усура еиҿаҳкаап ҳәа, абас експедициа ду иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан ҳәа ианиасҳәа, алԥха ҳаиҭеит. Ааигәа, жәытә бырзен бызшәала аҩра зныз акьырлых гәашьа ԥшаан ари аҭыԥ аҿы. Џьапуа иажәақәа рыла, уи уникалтәу ԥшаахуп, макьана иану аҩырақәа рыҭҵаара иаҿуп, иҟоу агәаанагарала, ҳара ҳера афбатәи ашәышықәса иатәуп аԥшаах. Адаҿы ҳусурақәа анхҳаркәшалак ашьҭахь, аҭҵаара ҳалагоит, иҳәеит Аркади Џьапуа. Ҳаналагоз аламҭала азыҳәаны, абни аган, абри ауахәама ҳахьгылоу аҿаԥхьатәи аган иамоу макьана изыбжакжым аҿак иамоу аҿы иаҳбеит акьырхаҳә иалхны, ани аколонна ҳәа иашьҭоуп, ашьапы ау ашьаҟа ду, ицәны иҟаҵаны, аус адуланы, нас ахаҭа еиҳа ибзиаӡоуп ҳәа ҳгәы, ауахәама ҳахьгылоу аҿаԥхьатәи аган иамоу макьана изыбжакжым аҿак иамоу аҿы иаҳбеит акьырхаҳә иалхны, ани аколонна ҳәа иашьҭоуп, ашьапы ау ашьаҟа ду ицәны иҟаҵаны, аус адуланы, нас ахаҭа еиҳа ибзиаӡоуп ҳәа ҳгәы иахәо изыҟалаз, ҳа ҳадагьы изаҳауа зегьы уа иануп аҩырақәа. Ажәытә абырзен бызшәала иҩуп. Ҳзаԥхьақәаз ҳа ҳаасҭа иҵегьы уи аспециалистцәа ҳамоуп Аԥсны анцәа иҟынтәи, иаԥхьақәеит уи зыԥхьақәаз, ҳаргьы нас ҳаԥхьеит егьит, аха макьана инҭкааны, инагӡаны иану атекст ахаҭа иану макьана иҳамаӡам. Жәала, жәабжатәала агьылоуп ишҳамоу, ахаҭа маҷгьы иԥшшәа иҟоуп. Ажәакала, абас еиԥш иҟоу аԥшаах ҳбеит, ахаҭа уи аамҭас иаҵанакуа уи еилкаауп, ахәбатәи ашәышықәса анҵәамҭеи афбатәи ашәышықәса алагамҭеи. Уи хымԥада иара ауахәама иадҳәалоуп. Ауахәама иадҳәалоуп, аамҭа, ауахәама ангылазы, ианыҟазы аамҭа иатәуп, амала уи ауахәама изыхҟьаз-нԥаз атәы сызбаҳәом, ахаҭа еилыбгеит. нас ахәҭақәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа аҟны иааԥшуа иалагеит. Иҳәатәуп Аԥсни Урыстәылеи рархеологцәа аус еицыруеижьҭеи акыр шааҵуа. Дара Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аԥшаарақәа мҩаԥыргоит, адәаҿ еиԥш амшын аҿгьы. Аҵарауаа ирҳәоит Аԥсны шбеиоу архитектура ала. Аԥсабара иаҵаҵәахны иамоу рацәоуп, урҭ рыԥшаара ҳара ҳзы ус дууп, рҳәоит аҵарауаа. Из Москвы, из Севастополя приезжают учёные, приезжают волонтёры. Вот. И вот такой вот международной командой мы работаем. Начало этим исследованиям положили Аркадий Иванович Джопуа и Александр Скаков. Работы ведутся активно. Каждый год приносит новый памятник, этот памятник новые находки, и уникальные находки. В прошлом году мы продолжили изучение древнего капища, которое было здесь, на месте вот этой уже более поздней базилики, и отстоит от неё почти на 1000 лет, то есть V век до нашей эры, а базилика, это конец, рубеж VI век. Соответственно, были найдены уникальные золотые предметы, и весь комплекс вот этого вот древнего святилища очень интересен. И опять же, находка здесь вот именно древнего капища, на котором уже построен христианский памятник, подтверждает вот эти многочисленные свидетельства письменные древних авторов о том, что на месте древних вот этих языческих святилищ строились христианские храмы. То есть вот такое вот наглядное подтверждение письменных источников. Иҳәатәуп Очамчыра антикатә қалақь Гиуенас аҿы ажрақәа ахьымҩаԥырго ахархәара шамоу ҳаамҭа иақәшәо амыругақәа. Убас иԥшааз Акирлых Гәашьа аҭҵааразы иаразнак ашәҟәы иҭагалан. Акыцлых, аҳаԥшьа, аҭоубыҭ, ахьлыхқәа уҳәа имаҷым ари аҭыԥ аҿы археологцәа ирыԥшааз. Аха урҭ рахь ахәбатәи, афбатәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа аархеологиатә експедициа анымҩаԥыргоз иԥшаан аҵса иалху аҭоубыҭ. Иуҳәар алшоит ус еиԥш иҟоу аҭоубыҭ раԥхьаӡа акәын ишыԥшааз. Аркади Џьапуа иҳәоит ижыз акгьы шицҭамыз. Иахьа иара амузеи аҿы аҭыԥ азыԥшаауп, иҳәоит аҵарауаҩ. Уаанӡа иаҳбахьан ақьырмыт аԥҽыхаҿы абызшәа, арамеитә бызшәала иҩны, Иисус Христос дызлацәажәоз абызшәала абас еиԥш иҩны анбанқәа ҟаҵаны иаҳбахьан. Уи ашьҭахьы иҭбаау аҟәџьал бзиак, аԥҽыхак аҳбеит, уаагьы абас ицәыҟьҟьаны ианын, бырзен бызшәала аҩыра ҳбеит. Уи ашьҭахь абни ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы уажәы аӡы ҭатәаны иҟоуп, аха уа иаҳбеит аҭсатә кәыба, саркофаг рҳәоит, аха аԥсуаа ҳҿы кәыбоуп. Ажәытәтәи ҳсовет тәыла аҟынгьы шамахаӡа, акәша-мыкәшагьы иумбауа аҭсатә кәыба аҳбеит. Уи нас иахьынӡауаз аҭҵаара ҳаҿуп, иахьынӡауаз ишьақәыргыланы иҟаҵаны, уа иҭаз, хымԥада, ус баша-машак иакәымкәан дыҟан, уи анцәахаҵара дадҳәалазгьы акәхарын, избан иоуп, ишыжәбо еиԥш, ауахәама аҿакаҿоуп дахьыжу. Ахаҭагьы џьа иҟаҵаны иаагоуп уи дызҭоу акәыба, избан уи ус еиԥш иаақәо усҟан акәым, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәангьы усҟак аҭца еизганы иршәаны иҟаҵаны аҟаҵара ус имариаӡам азыҳәан, хымԥада, аӡәы хаҵак, шықәса 45, 50 аҟынӡа зхыҵуазы, еиуеиԥшым анализқәа ахь идәықәаҳҵеит, ажәакала, уи иаҳаԥшаазы иахьа аҳәынҭқарратә музеи аҿы уа иҟоуп. Иҳәатәуп аекспедициақәа раан ахьлыхқәагьы шыԥшаахо, урҭ иахәҭоу аусурақәа ирхыжьны ирҵәахуеит. Шамахамзаргьы ахәаԥшҩы ибартә ицәырыргаӡом. Ицәырыргаргьы, гәахәарыла амузеи аҭааҩцәа ирыдыркылоит, иҳәоит Аркади Џьапуа. Иҟоуп амузеи аҿы ицәырган иахьеи уахеи ауаҩы иибо ҳәа иҟоуп. Иҟоуп еиуеиԥшым хәы змам ҳәа изышьҭоу, ахьымаҭәақәоума, егьиоума, ус еиԥш иаҟақәагьы арагьы ҳаԥшааит, уа Џьанҭоугьы ҳаԥшааит, иҟоуп аҵәахҩы бжь-цыԥхак аҿаҵаны амузеи аҟны са схаҭагьы анеиртә азин сымаӡамкәаны иахьыҟоу, абас еиԥш иахьыҟоу аҭыԥаҿ иҵәахуп. Нас, амала уажәы иаҳаԥшааз абни ахаҳә иалху аҩырақәа, уажәы уа аҟәша аиҳабыгьы ҳаицәажәауан, аҟәша аиҳабы Диана Ахбагьы уигьы иашаны илҳәеит, ахаҭа иаалкны иузыҟаҵаӡом абри шәҟәык уаԥхьа ушнеиуа иатәым даҽа бӷьыцк агәылаҵаз иаҩызоуп азыҳәан, уи аихышәшәашьа амоуп, ахатәы ааҵашьа амоуп, абни аҩырақәа ирызкны ҟәшак еиҿаҳкаап, иҟаҳҵап ҳәа убыс еиԥш ҳаицәажәеит, аха убысҟак амузеи идушәа иҟоуп, аха убысҟак аҵәах амоуп, есымшагьы иҭбааны иаиуеит азыҳәан, иҵегь иааҭбаахандаз ҳагәахәуа ҳауп, аха уигьы ҳауаажәлар ртәоуп. Аекспедициа иалахәу ирҳәоит есышықәса Аԥсныҟа раара дара рзы ныҳәак ишаҩызоу. Амшқәа ҳаԥхьаӡоит аусура ҳанбалаго ҳәа. Аԥсны иблахкыгоу тәылоуп, аԥсабара иаҵаҵәахны иамоу рацәоуп, ҳара ҳусура ԥсыршьагоуп, рҳәоит археологцәа. Без абхазских коллег мы, естественно, не могли бы работать, поэтому они нам очень помогают. У нас совместная экспедиция, и именно только совместными усилиями, с помощью местных археологов, наших коллег, наших друзей из АБИГИ в том числе, из Абхазского института гуманитарных исследований, только совместными усилиями можем исследовать древности этой Апсны, земли, души. В прошлом году мы познакомились ближе с Абхазией, с памятниками замечательными, с этим уникальным комплексом храма городища Гиенос. Ну и в этом году мы впервые привезли уже свой небольшой отряд волонтеров из Севастопольского государственного университета. У нас очень хорошая команда. У нас среди волонтеров есть работники и Херсонесского музея, и есть выпускники Высшей школы экономики Московской, есть студенты Севастопольского университета. С очень большим интересом мы ждали весь год, очень переживали, что может что-то случиться не так, может сорваться, да, и в конечном итоге, несмотря на все какие-то формальные сложности, которые возникли, мы поняли, что мы не можем не приехать, и вот мы здесь уже. Ажрақәа раан иԥшаау еиуеиԥшым акыцлыхқәеи, аҳаԥшьақәеи, ахаҳәқәеи ишахәҭоу иҭырҵаауеит, анаҩс аҵәахырҭахь инаргоит. Абас ала, Аԥсни Урыстәылеи рархеологцәа ҳтәыла аҭҵаараҿы рлагала маҷымкәа иаанрыжьуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала сабшалазы. Еиҭашәгәалаҳаршәоит акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» 11 шықәса зхыҵуа Фридона Аҩӡԥҳа лзы аԥара аизгара ишацнаҵо. Аӡӷаб иҵару алимфобласттә ашьа шкәакәара адиагноз лзықәгылоуп. Ахәыҷы уажәы Израиль дыҟоуп, зыхә ҳараку ахәышәтәра дахысроуп. Уи азы 25 миллиони 800 000-и аԥара еизгатәуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы 13 миллиони 500 000 мааҭи инарыцны еидкылоуп. Театр для меня — это всё. Это вся моя жизнь. Я мечтаю больше всего стать актрисой театра и кино. 11 шықәса зхыҵуа, аԥсҭазаара бзиа избо, еилҟьо, аԥхьа актиор изанааҭ ала аихьӡара дуқәа раарԥшра гәазыҳәарас измоу Фридона уажәы аҳәаанырцә ахәышәтәра дахысуеит. Уаантәоуп авидео шҭалыҩуа. Ахәыҷы лгәы бзиан, акы даргәамҵуамызт. Агәҩара цәырызгаз, лаҵарамзазы лассы-ласс лылҵра иалагаз ашәытақәа роуп. Аԥсны ашьа анарҭа, аҭакқәа ҽеимхеит, анаҩс Шәачаҟа ицеит. Уаҟа акыраамҭа иаанымхакәа Краснодарҟа ирышьҭит. Ԥхынгәымзазы ахәыҷы иҵару алимфобласттә ашьа шкәакәара адиагноз лзықәдыргылеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аӡӷаб лани лареи Израиль иҟоуп. В Краснодаре мы провели порядка 2 недель. Там нам начали делать первый курс химиотерапии. Затем там мы пережили очень много всего страшного, ужасного. Ну, в плане состояния дочки оно постоянно ухудшалось, она там попала в реанимацию. Когда состояние дочки более-менее стабилизировалось, мы приняли решение выехать в Москву, в онкологический центр Блохина. Там нас госпитализировали, взяли все повторные анализы, подтвердили диагноз и продолжили лечение там уже. Мы сделали там весь первый курс химиотерапии, прошли. Но потом всё-таки мы, посовещавшись с мужем, приняли такое вот окончательное решение о том, что дальнейшее лечение мы всё-таки хотим проводить за границей, а именно в Израиле. Мы находимся в Израиле. Сейчас мы проходим второй курс химиотерапии. Затем нас ждёт три блока высокодозной химиотерапии, и затем нас ждёт трансплантация костного мозга. Фридона Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҟны атеатралтә студиа далгеит. Ахәыҷтәы спектакль Чиполлино дзықәшәаз ахҭысқәа аҟны ароль хада налыгӡеит. Аӡӷаб активла еиуеиԥшым арҿиаратә усмҩаԥгатәқәа дрылахәын, ашкол аҟны еиԥш ақалақьтә ныҳәақәа рҿгьы. Постоянно были в детстве какие-то постановки театральные, постоянно перед нами выступала, давала какие-то концерты. И всегда, сколько вот я её помню, она всегда говорила, что я стану актрисой, я буду выступать на сцене. И всегда говорила так в конце: «И я, народная артистка Абхазии Фридона Авицба». Вот на этот период, когда ей дали главную роль в спектакле, она была самым счастливым человеком. Просто вообще с поступлением в театральную студию её жизнь просто кардинально поменялась, она загорелась, она стала, ну, в общем, наполнена была очень этим всем, тем, что она попала в русский театр, всегда с ними на связи, всегда с ними общается, они её поддерживают, и эта поддержка даёт ей прям вот силу, даёт ей уверенность, это очень важно. Хочу вернуться поскорей домой и играть на сцене своего любимого русского театра. Фридона, скорее выздоравливай! Руздрамтеатр тебя ждёт! Гәдоуҭа инхо, аџьџьаҳәа хәҩык ахшара зааӡо Алан Аҩӡбеи Таиа Возԥҳаи рҭаацәара ҿырԥшыгас иааганы Аԥсныпресс ажурналистцәа аматериал аздырхиахьеит. Издыруада, зхара имгакәа ари аҭаацәара рыӡбахә дырҩегь, аха уажәазы агәамбзиара иахҟьаны ҳажәлар инарылыҩуеит ҳәа. Ахәыҷқәа рахьтә зегьы иреиҳабу Фридона Аҩӡԥҳа лыхәышәтәразы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара хацнаркит. Аӡӷаб Израиль ахәышәтәра дахысырц 25 800 000 мааҭ еизгатәуп. Ҳхысыз амчыбжь азоуп ҳа ҳахь ааԥхьара анаарҵаз аҭаацәара. Дара иахьа уажәраанӡа ирылшоз ала иаҿын ахәшәтәра. Иара ан ишаҳзеиҭалҳәаз алагьы, нас, абри аԥара еидаҳкыло, ари аԥара зегьы иаҭаху акәӡам, ԥыҭк дара ирылшоз ршәахьеит. Ҳара иаҳзынхеит, нас, иаанхазы уаҳа аамҭагь маҷны иҳамоуп, убри азыҳәан аҭаацәа еилыркааит дара ас ирласны ари аҩыза аԥара шырзеидымкыло рымацароуп. Ажәлар даара активла иақәҿырҭит, аҭел иаҳзасуеит, асоциалтә даҟьақәа рахь ирыҩуеит, дасу изларылшо ала иҳацхраар рҭахуп, нас, ԥарала изҳамыцхраауазар, аинформациа еиҭарҳәоит, ма аҭыхымҭақәа рҭиуеит. Агәыҳалалратә кәалаԥқәа ҳа ҳфонд аҟынтәи иганы иргылан аԥара еидыркыларц иаҿуп. Аԥара ус изылшо аԥарала иаарышьҭуеит. Зегьы даара ацхыраара лырҭар рҭахуп. Аԥсуа жәлар ҳнапаҿы иҟоуп иахьа абри ахәыҷы ацхыраара лаҳҭарц. Ари аҩыза аԥара ду еидаҳкылахьеит иара уажәаԥхьагьы, иахьагьы иҳалшартә ҳаҟоуп абри аҩыза нас ацхыраара ахәыҷы лзыҟаҵара. Фридона лыцхрааразы алагала ҟазҵарц зҭаху ишәымоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла аԥара хыԥхьаӡалара. Иаҳҳәап, инашәышьҭырц ажәа «добро» абри аҭел аномер ала 505050, мамзаргьы шәадҵаала фонд «Ашана» 7735050 аҭел аномер ала. Пусть в мире царствует добро, в сердцах у всех живёт оно. И в этот светлый день счастливый пусть души будут всех красивы. Шәааи, зегь ҳаидгылан иааҳарԥшып агәыразра, Фридона лҽыхәышәтәны лыгәҭакқәа налыгӡартә еиԥш, излаҳалшо ала ацхыраара лаҳҭап. Как она сама говорит: «Мама, вы ж без меня пропадёте». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.